Намаздан һуң бары тик үзеңә генә һорарга кәрәк тейҙәр, дөрөҫмө? Хәләл ефетеңә, балаларға ла теләктәр теләргә буламы? Әрвахтәргә, әгәр мосолман булһалар, ниндәй тәртиптә дуға ҡылырға икән? Беренсенән, беҙҙең яҡта фарыз намаҙынан һуң мотлаҡ рәүештә дуға ҡылырға кәрәк тип уйлайҙар. Намаҙ бөтөү менән кеше мана һәр ваҡыт, һәр бер намаҙҙан һуң дуға ҡыла бит инде. Был мотлаҡ түгел, ҡәрҙәштәр. Әгәр кеше намаҙ ҡылды ла, ике яҡҡа сәләм бирҙе лә, зикр ҙә әйтмәне, доға ла әйтмәне, тороп китте икән, был мөмкин. Уйларға кәрәкмәй, мана намаҙҙан һуң тағы ла ниндәйҙер бер фарыз бар тип. Йә мотлаҡ рәүештә фарыз булмаһа ла, мана сөннәт намаҙҙан һуң дуға ҡылыу тип. Юҡ, дуға ҡылыуҙың хәлдәре һәм урындары күп. Мәҫәлән, ямғыр яуғанда, ғүмрә ваҡытында, ураҙа ваҡытында, тәһәҗҗүдтә, сәждәләрҙә һәм башҡаһы. Шуға ҡайҙа теләйгеҙ, дуға ҡылағыҙ һәм дуға ҡылғанда, мана мин үҙем өсөн һорайым, икенсе осраҡта балалар өсөн һорайым тигән сикләүҙәр юҡ, ҡәрҙәштәр. Ҡасан теләйгеҙ, намаҙҙан һуң булһынмы ул, йәки шул ямғыр яуғандамы, сәфәрҙә булһынмы, үҙегеҙ өсөн, йә балаларығыҙ, ирҙәрегеҙ, ҡатындарығыҙ өсөн дуға ҡылағыҙ икән, был мөмкин. Шулай уҡ бында мына әрвахтар тигән һүҙ ҡулланылған. Минең уйымса, был һүҙҙән беҙ баш тартырға тейешбеҙ, үлеләр өсөн ҡулланһаҡ. Ғәрәп телендә, мына ғәрәп ғилми китаптарында, аҡида, фиқх китаптарында әрвах тигән һүҙҙәрҙе үлеп ҡалған кешеләр өсөн ҡулланмайҙар. Әрвахтар ул йәндәр, русса әйткәндә души, ибет. Ни өсөн мин уйлайым был һүҙҙе ҡулланмау яҡшыраҡ, сөнки ҡайһы бер ерҙәрҙә был һүҙҙе ҡыҙғанысҡа ҡаршы ширк тураһында һөйләгәндә ҡулланып китәләр. Мәҫәлән, Ҡаҙағстандың билдәле бер шәхесе, мана беҙҙең ҡаҙаҡ халҡы әрвахтәргә ғибәҙәт иткән, мин бында бер ниндәй ҙә насар нәмә күрмәйем тип. Ҡыҫҡаһы, улар шул әрвах тигән һүҙгә, ниндәйҙер ҙур мәғәнә бирәләр. Мана үлгән кешеләр йәнәһе ярҙам итә, ишетә, беҙҙең доғаларыбыҙға яуап бирәләр тип. Мана шундай нәмәгә әйләндергәндәр. Әгәр беҙ был һүҙҙе улар һымаҡ ҡулланһаҡ, бәлки берәй ябай халыҡ, икенсе ерҙәге кешеләр һымаҡ, уларға ғибәҙәт итә башлар, уларҙа ниндәйҙер теләктәр теләп, уларға доға ҡылып, шундай ширккә төшөп китерҙәр. Шуға әрвах тигән һүҙҙе үлеләр өсөн ҡулланмаһағыҙ яҡшыраҡ. Ғәрәптәр аңламайсаҡ ул, һеҙ уларға әйтәгеҙ, мана әрвахтәребеҙ тип. Улар был һүҙҙе беҙ белгәнсә ҡулланмайҙар ул. Шуға үлеләребеҙ өсөн тип. Мәүтәнә, ул хәҙистәрҙә шулай тиелгән бит инде. Беҙҙең үлеләребеҙҙе ғәфү ит, мәүтәнә тип. Шул әрвахтар тигән һүҙ тураһында инде.